Otirā, ata mārie e te whānau, mōrena ki a koutou katoa ngā mihi o te ata. Tēnā rawa atu koutou kua hono mai i tēnei ata āhua kāpuapua nei a waho i Tāmaki Makaurau. Tēnei te rani 14 o te marama o Mahuru, Hepetema, i kī nei ko tēnei te marama hoki a Māhuru Māori. Nō reira, e mihi ana ki ngā tino kaupapa kei te kawea i tēnei wiki, otirā mō tēnei marama katoa. Nō reira, āe, kia mōhio tātou koinei te rā tū, te rā tuarua o te wiki mō te mahi. Nō reira, kei noho wareware noa iho tātou, ā, he aha tēnei rā, he ōrite nā rā katoa e kao. Ahakoa te aha, ā, e whiti ana te rā, ā, e oho ana te tangata, ā, ko nā ringa katoa, a ki te mahi. Nō reira, ka tīmata tā tātou kaupapa a Kāinga Kōhanga Reo, a ki te tuku atu i ētahi whakamoemiti, ā, mō tātou katoa, nō reira kia inoi tātou. Ā, i te tīmatana, ko te Atua te kupu, ko te Atua anō te kupu i te tīmatanga. Nāna nei nā mea katoa i hara, i hana ka hori tētahi mea kore hana e ia o nā mea katoa i hana e ia. I a ia te ora, ā, ko te ora te māramatana mō ngā tāngata katoa i roto i te pōuri te māramatana e whiti ana, hoi anō kīhai e mau ki te parauri, korōria ki tō ingoa tapu. Āmene. Tiakina mātou e Ihowa tū ā uriuri whāioio kia tata mai koe ki te whakaora i a mātou. Arā i atua i a mātou nā whakawaina o te ao a te kikokiko a te rēwera. Tiakina mātou e Ihua, māu hoki mātou e tipu ai ora ai i tēnei ao. Korōria ki tō ingoa tapu. Āmene. Tohungia e te pononga o te Ariki, tohungia rātou e whakawhirinaki atu ana hoki rātou ki a koe. Kia piri rātou ki raro ki tō taumarumarutanga iho i au pākau, kia pahure ai rānō ēnei mate i runga i ō rātou tinana. Ka karanga atu rātou ki te Atua o runga rawa, ki te Atua i oti ai ngā mea katoa, e mau tonu iho tōu Wairua Tapu hei whakaora i a rātou. E ara e te korōria, e ara kia whakamoemititia koe e Ihowa e mātou e waenganui i tēnei whakaminenga ai, korōria ki tō ingoa tapu. Āmene. Hei mua koe i a mātou e Ihowa hei tohutohu i ā mātou mahi katoa. Ko koe hoki anō hei whakakaha i a mātou e whai korōria ai mātou i roto i āu mahi katoa. He mea tīmata, he mea mahi, he mea whakaoti roti i a koe. Kia whiwhi ai mātou ki te ora tonutanga, ki te mea atawhaitia nei e koe. Ki runga i a mātou i tēnei rā. Korōria ki tō ingoa tapu. Āmene. Āmene ki a tātou katoa. E mihi ana ki a koutou katoa. A tātou o Tāmaki Makaurau e noho ohiti taumata whā ana i tēnei wā. Hāuna anō nā kōrero ohorere a tō tātou nei Pirimia. Ehara i te mea he ohorere, engari i āhua hina roto i te mea e whakaaro ake ana ahau a Tahuri, oh, kua puta tātou. Kua puta tātou i tēnei āhuatana, kua pai tā tātou haere te hikoi i haere, hoi anō, kahore, kahore. Hoi anō e te whānau, ā, i whakaarohia i tēnei rā, i kawea atu te petihana, ā, e ō tātou nei pakeke, otirā o te huna ranatahi. Whakapōhēhana ko tētahi o rātou ā, inoa, ā, ka hao te ranatahi. Ā, i roto hoki, ā, ko nā, nā Ranatahi i haere ki te whare wānana, ā, i kitea hoki ā, te ngoikoretana o tō tātou reo i roto i ngā kura, ā, otirā te whakamana anō i tō tātou nei reo. Nō reira, e te whānau, kua waimarie tātou. I haere rā anō au ki te kāinga o Māui Tikitiki a Tarana, ki te wāhi ki te whitina mai te uruna mai o te rā, ā, ki reira ki te kapo i ētahi ā, o ā tātou nei pāpā tohunga e tino arohanui ana ki tō tātou nei reo. He tangata hoki e kaha nei ki te whakakipakipa i te huna e kore aro mai, kia aronui mai rātou. Me te kī anō a Kene pea e hoa mā kia pono te kōrero, ko tātou te iwi Māori tonu tērā, me kaha aronui ki tō tātou nei reo. Nō reira, kāre e tōroahia ngā kōrero mō tēnei rangatira tātou, nō roto o Wharepona i Te Tai Rāwhiti, Te Aitanga a Mate, e te pāpā Papa Ngārimu, a Papa Taina, tēnā koe. Ah, kia ora, tēnā koe. Tēnā, tēnā koutou katoa kei runga tēnei taonga e, e whakarongo mai nei ki a tātou katoa. Ehara au te, ehara au te, te māreikura, ehara au i te tohunga. Ki a au nei, he kaimahi noa au mō te, mō tō tātou reo, koira kē te mea nui ki a au nei, hei kaimahi, hei kawe i tō tātou reo, hei whāngai atu ki ā tātou mokopuna. E, nō reira, koinei te reo ātaahua rawa atu ki a au, ko te reo i whāngaitia atu nei ki ā tātou mokopuna. Taihoa roa, taihoa rā te reo mō ngā hunga kei te haere. ki roto ki ō rātou whare, ki ō, ō tātou whare wānanga. Engari, ko te whāngai tuatahitanga, anei nō, anā nō nei te mea, kei te ngotengote mai rātou i te reo i tēnei wā. Koirā te mea nui ki a au. Kia ora tātou. Ka pai te pāpai me he rā, hāunga anō ō kōrero, kei konei tonu mātou e whakanui atu nei, e whakamaunga atu nei ki a koe e te pāpā i te mea, ehara i te mea ka tukuna mā ō kōrero koe e kōrero, engari ko ō mahi kē, ko ō mahi koe kē, kei, kei roto koe i ngā kaupapa maha ki te, ki te akiaki i ngā tamariki, ā, he tangata ahu whenua hoki, he tangata nō te taiao, ā, wai, nō te Tai Rāwhiti hoki nā mahi kapa haka, ā, kua oti, kua oti i a koe i roto i nā tai, me te nāwari, nē, e nāwari ana. Nō reira, i roto i nā āhuatanga nei, kite ana tātou e whakanui ana i tō tātou nei reo. Ko tāu nei, kia nahau nā mea katoa. E tika ana tērā ki tāu whakaaro kia āhua, kia nāwari. Ā, kia ngāwari, engari kia uru ki roto i te ngahau, kia, kia uru i roto i te rekarekatanga o te ngākau, kia whakatōngia tērā kaupapa i roto i te ngākau, i ngā ngākau o ō tātou tamariki katoa, mai i ngā punua tae noa atu ki ngā taiohi kua haere nei ki ngā kura. Me kaha tonu tātou ki te mirimiri atu i a rātou, kia rata tonu mai rātou i te kaupapa Māori nei, te kaupapa Māori nei. Nō te mea, he maha ngā kaupapa kei mua i a rātou, hei whakatitiro ō rātou hinengaro ki wāhi kē, ka mahue mai tātou ki muri. Engari, me kaha tonu tātou ki te ārahi i ā tātou mokopuna tuatahi tonu nei, ngā, te hunga kāre anō, kāre anō nei kia tīmata te kura. Mā reira tonu e whakamahana mai tō, tō rātou wai, ō rātou wairua, kia pai ai tā rātou piki atu ki runga i tērā momo arawhata e kīia nei au ko te arawhata o te poutama. Kia eke atu rātou runga tērā, ērā poutama he, he haeretanga atu mā rātou, ana, kia tutuki ai ō tātou wawata. Ana, e pēhea ana o whakaaro a, a mō te reo e whakamahi ana i nāianei? Ā, kī ana ētahi, oh, kāre pea ērā kupu e tika ana mō tēnei horopaki, mō tēnei wāhi. Ā, ētahi e kī ana, ā, kei te, kei te āhua tāmatemate tonu tō tātou nei reo. Nō reira, ā, ahakoa te tini o nā kaupapa, ki ō nei whakaaro e pēhea ana te ora o tō tātou nei reo? Ko te ao hou tēnei e haere e takahia nei e ō tātou tamariki. Ko te ao hou tēnei. Te noho atu tātou i te ao tahito, tērā pea kāre e reka ki a rātou. Engari, me whai, ahu pēnei te kapa haka nei, mēnā tātou e hoki atu ana ki ngā mahi tahito, ki ngā mōteatea, ki ngā hā, ki ngā hā, kāre e tino reka ki ngā taringa o ā tātou taiohi. Engari kia rata mai rātou, kia mārō te kai, ā, kātahi anō ka, ka, ka ngohengohe mai ō rātou wairua. Mm. E, nō reira, e, ko te reo o nāianei nei, āe, kei, kei te āhua uaua ki a ētahi. Engari, arā anō tētahi kōrero, Ki te ngāwari rawa ngā mahi ka mahia e te tangata, ka ngohengohe ngā kikokiko o te tangata, kāre te māmā. Āe. Āe. Āe, e, e tika, tā, mate, mate. Nō reira, me whakamārō te hinengaro o te tangata, kia, kia pakari ai te mahi i ngā mahi kei mua i a ia. Kine pea ko tētahi o ngā waimarietanga e te pāpā mō tō tātou nei reo, ana, whakamahara au i ngā kōrero a, a ngā, ētahi o ngā kuia karau i ō rātou wā, e kī ana wā rātou mātua, e, kāre he kiko, kāre he take ki te whai tō reo, me kōrina kē ki ngā rākau o te Pākehā. Engari ināianei i ēnei rā e kitea ana tātou i te nui, kua, kua, kua nui atu nā, nā mahi, nā tūrana, e, he moni nui kei roto i te, i te whakaako reo. E, he pai tonu pea tēnā whakaaro, engari kāre o tino, kia, kāre o tino rata, kia noho mā te moni tātou e ārahi haere. Mā tō tātou reo tonu, Mā ō tātou tikanga tonu tātou e ārahi haere i roto i te ao hou nei. Ahakoa ko te korōriatanga o ētahi, ko te pūtea, hei whakarangatira i a rātou. Ka titiro ake au ki ētahi, ko, ko au atu kē e kawe ana tērā kaupapa, ko te pūtea hei whakarangatira i a rātou. Ka tae ki te wā, ka koroua ērā, kātahi anō ka tahuri mai ki te ao, ki te ao Māori nei, me te aha, ka tapepe tonu te reo, ka tapepe tonu te reo, kāre tino mau i a rātou. Nō reira, me, ka hoki anō taku kōrero rā, e, mai i te whāngaitanga atu te tamaiti ki te ū o tōna māmā, tae noa atu ki te pakeketanga, ā, koinā te wāhi hei whāngai atu i te reo ki a rātou. Kia pakeke rawa atu, ā, kua pai te tū mai ki, ki mua i ō tātou whare ki te kōrero atu ki te, ki te menenga. Nō reira, tēnā. Ai, ka pai, ka pai. E, e kōrero pēnei noa iho ana hei te mea koinei te wā ā, i, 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 i heri atu te petihana ā, ki te, ki te, ki nā, ki nā mana nui tōranapū, ā, ki te kāwanatana. Ana, ko tō tātou nei kaupapa, āe, nā te aroha i tū ai te kaupapa o te kōhana reo, otirā, ā, nā mahi o te ātaarangi hoki. Nā te aroha tērā ki te reo i tū ai wērā kaupapa. Engari, He kaupapa nui tā te kōhana reo. Ā, ki te tribunal. Āe, nō reira, kōrero mai mō tērā āhuatana e, e, e ora ai nā mea e rua, me kī. Tuatahi, kei te aroha tonu atu ki te, ki te kōhanga reo, ki ngā kāwanatanga o mua kē nei, kāre i pērā rawa tā rātou whakarangatira mai i tō tātou reo. Kei te, kei te huri kē tau ngā tau o mua. Kāre i pērā rawa atu te, te, tā rātou aroha mai. Pēnei noa te me, pēnei noa nei te mea, kei te mitimiti mai i te unu nei, oh, kāre tino reka, weheotia atu. Engari anō tātou te Māori, te hunga kei te kaha i te tō tō tātou reo kia ū ki tētahi wāhi kē atu, ko tātou tonu ēnā e whakapakari nei. Ki, ki te kore tātou i kaha, e kaha ki te whakapakari i tō tātou reo, mā wai hoki e, e whakamāro i tō tātou reo, kia pai ai te tū ōrite ki te taha ki ētahi atu reo. Āhua paku māharahara nei au i tēnei wā tahuri, Nō te mea he maha ngā manene kei roto i a tātou o Aotearoa nei anaane, kei te rongo atu i te reo o tēnā, kei te rongo atu i te reo o tēnā, o tēnā, o tēnā o rātou. Me te mōhio tonu atu, kei te mārama o rātou whakatipuranga, ā rātou whakatipuranga ki ō rātou ake reo. Engari ko tātou anō, he maha tonu ā tātou mokopuna kei wāhi kē, kāre rawa atu nei e mārama mai ki tō tātou reo. He māharaharatanga tērā. Kia pakari tonu ai tātou ki te kōrero, ki te akiaki atu i te hunga kei ō tātou taha e noho ana, ngā manene o wāhi kē, me pakari tonu tātou ki te tū i roto tonu i a tātou. I tō tātou reo, i te kawe tō tātou reo, he reo pārekareka tō tātou reo. He reo pārekareka. Pēnā tātou e huri atu ana ki ngā kōrero a ō tātou pakeke o mua, ka kitea te, te rekatanga o te reo kei roto i a rātou tuhituhinga. Engari, koirā tāku nei, kia pakari tonu tātou i te tū i roto i tō tātou reo me ōna tikanga, ka pai ai tā tātou tū i mua i ētahi kē atu. Āe. Ka pai, ka pai, pai te rono i wērā kōrero i te pāpā e kōrero ana tātou mō ā tātou tamariki kia tipu ora mai Āe. ā rātou i roto i tō tātou nei reo. Engari, a rito, i roto i ōu ake mahi, ā, i te mea ko koe tonu pea kei te hāpai i te hauora ā, ki roto i te Tai Rāwhiti. Nō reira, ko tā mea e rua, āe, ko te reo, engari ko ā tātou tikana hoki ki te taha, ā, e kore taea te whakawehewehe. Engari, e pēhea ana tērā āhua i te mea kei te noho, ā, kei te mataara katoa rā tātou i tēnei wā ki te hauora o te tangata. Ā, e pēhea ana tō, e pēhea ana te rawe o te noho tahi o te reo me ngā tikanga ki roto i ngā mahi hauora? Āe. Ko au tētahi kei te, me kī pēnei, kei te kōhanga, kei te hohipera o Tūranga nei e mahi ana. Kei reira. Ko au tētahi anake o ngā Māori, e maha mātou kei reira, engari ko au tētahi, rā, rā noa atu ētahi o mātou kei reira e mahi ana. Nō reira, ka, ka āhua ngāwari mai nō te mea kei te mahana taku noho i waenganui tonu i a au i roto i, i te hōhipera. Ka taea i a au te me atu ki ō tātou hoa kiritea. Tuatahi, ngā mea hoa. Ngā mea kāre tino hoa mai, awa, taihoa, taihoa rā tēnā. Engari, me āta mirimiri mai ngā mea kei te rata mai ki a tāua. Āe, kātahi anō, ka nuku paku atu, nuku paku atu. Nō reira, kei te, kei te rere tō tātou reo i roto i te kōhanga. Ahakoa he iti, he pai kē atu te iti i te kore rawa atu. Engari, ko au tētahi kei te kawe i tērā āhuatanga, ko tētahi tonu o koutou kei, kei reira e mahi ana, he hoa mahi nōku kei reira, ana, ko Pita Paul, he taina nō Mānupō. Kei reira, kei te, kei, kei te hōhipera e mahi ana. Rā noa atu wētahi ko, ko Rāwiri Parama, ko Dave Parama, ko, ko Eruera Wharehinga mā. E maha tonu mātou kei reira. He kāhui pakeke tō mātou kei reira. Kai te rongo mai koe? Ai, he, he rawe. Waimarie koutou. he waimarie, he waimarie koutou i te mea ki āhua, e, e āhua mataku tonu ana a wā tātou whānau a, ki te haere ki te hōhipera i te mea whakaaro ana rātou, e, koina te haerenga whakamutuna a muri i tērā, a, ko rō waewae, a, ko ngā waewae, ko no, te waewae wairua kē ka puta mai i te hōhipera. Hoi anō kei reira koutou, e, e tiaki ana i te mauri, ai te ora. Kei reira he whakapakari atu ana i ō tātou tikanga ki ngā kaimahi kei reira. Kaimahi Māori mai, kaimahi Pākehā mai, kaimahi Hapanihi mai, aha mai rānei, ko rātou katoa, hara mai ki roto taku whare e noho, noho ai, kia pai ai taku whāngai aku kai ki a koe. Ah, kāre roa pea kua tū tā koutou kapa o te hōhipera. I āhua pērā, i āhua pērā tonu taku kōrero atu ki a rātou nō te mea, ia Tāite, ia Tāite, ka haere mātou ki roto i te whare karakia o te hōhipera, reira mātou waiata ai, haka ai, wērā momo āhuatanga. Eh, he maha ngā Pākehā ka uru mai ki roto. Nā reira ka, ka wepu atu au te kōrero. Hei, haere tātou ki te, ki te tamaralo. Ō, ō, ka hoki whakamuri ngā Pākehā nei. Nā wai, nā, e me kuha. Yeah. Engari ko te mea nui tonu, ko te whakaratarata mai ki a tātou. Āe, āe, ko koutou tētahi iwi kaha ki te manaaki tangata, otirā ki te whakaratarata. Pai mēnā ka tū tētahi rōpū i ngā tamararo. Ka tino, ka tino pai kē atu. Hoi anō, e, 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 e te pāpā, kua, kua puta nā tataurana, e, e kōrero ana mō tēnei mea kia werohia, ne, kia karawhiua rānei wā koutou kōrero o te Tai Rāwhiti. Ko te huna e kaha ana ki te haere ki te tākuta, kia werohia rātou, ko ā tātou kaumātua, ko ā tātou kaumātua Māori, 70% te rahi o ā tātou kaumātua. Engari, tae rawa ake ki te huna rangatahi, E, kare. Kore tarina. Kore hiahia whakarongo. Kare taea te pēhea. Nei, nei tonu te kōrero e kōrerotia rau i mua. Me āta mirimiri. Kaua e kohetetia, me āta mirimiri. Engari, e pēhea ana te āhua o tērā e te, te, te tū a, a, a te Tai Rāwhiti ki te ārai atu ā, i tērā mate e huri nei, ā, e mauhere nei i a Tāmaki, e kaha ana koutou, Oh, hei, ā, ki tāku nei titiro, kei te kaha tātou te iwi Māori te, te, te kawe ki te tautoko i tērā kaupapa. E, kua kite atu au roto i a, i a, i a Tikitiki, i roto i a Te Araroa, roto i a, i a Tokomaru, e whakatūngia ana ō rātou tēneti hei, hei werowero ngā tāngata me ērā tūmomo mea. Nō reira, kei te, kei te kaha mai uh, te huarahi 35. Runga tērā āhuatanga. Engari, tae noa mai hoki ki roto i a, i a Tūranga nei, i a te Tini o Pou me Tūranga Health. Uh, ngā kaupapa Māori wērā hei āwhina mai ki te kawe, ki te werowero. Koira tonu te mahi i, i tino maha tonu tātou i puta atu ki te hōhipera kia pērātia rātou, kia werowerotia rātou. Nō, nō reira, ka tuku mihi tonu atu ki te hunga kua tae atu ki te, kia, kia mahitia tērā mahi. Ka pai, tautoko ana i, i wō kōrero, a wā tātou whānau e, e noho ana a, ki mua, a, ki te mura o te ahi, e mihi ana kia, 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 kia rātou katoa. Nō reira, Kim, kua, kua, kua werohia koe? Ahau. E, kua wero no heo i ara. Nā ke taku pātai, nā ke taku pātai, a whea anō te wero tuatoru mōku? A whea anō te wero tuatoru hei whakapakari atu e ngā rōngā, e, e, te roto te reo Pākehā e kū kīia nei ko te booster, hei whakapakari atu i a au ki te tū, ki te kōrero atu ki a koe. Āhua pērā ana, ah, homai mēnā, homai katoa ngā ronua ki a au. Kei te hiahia au kia ora rawa atu au, nō reira homai katoa ngā rono. Ah, rawe, rawe pāpā, nō reira, e he aha ētahi o ngā kaupapa, e whakahaere kaupapa ana koutou ki te, ki te Tairāwhiti, ki te whakanui i te reo, aha rānei, he aha, he aha wā koutou mahi i ēnei rā kei te tū mai nei? Ko te raruraru, ko te raruraru tonu o ēnei rā nei e, e tahuri. Ko te mate nei, ko te mate urutā nei, kei te whakanoho i a tātou roto i o tātou whare. Ka uaua, mōhio koe tēnei mea te Māori, kanohi ki te kanohi te mea pai ki a ia. Engari ka uaua te haere atu ki roto ki a tātou kura, te āwhina atu i a tātou tamariki, ka uaua te haere atu ki roto ngā whare pakeke, ki te āwhina atu i a tātou pakeke, nō te mea, arā te, rā te, rā te karanga e noho ki te kāinga. Ki te kore koe noho ki te kāinga, kei te tohatoha kē pea koe ngā mate kei roto i a koe. Nō reira, ka uaua. Pīrangi haere au ki, ki roto ki a tātou kura, ki te awhi atu i a tātou tamariki kei roto i ngā kura, kei roto i ngā kura auraki nei, kei roto i ngā kura kaupapa, kei roto i ngā kōhanga, pīrangi haere atu au ki reira. Engari, ko te mate nei, kei te mea mai ki a Taina, e, e noho koe ki te kāinga. A kua āhua wātea rā ināianei, kei roto au i te kōhanga nei e mahi ana aku mahi ināianei, e, Nō reira, ka, ka hua wātea i ēnei. Ka pai, tēnā koe Pāpā, whaka... Hei, kei te rongo i ētahi tamariki e, e waiata mai ana. Ai, nō reira, kei, kei, kei hea koe i tēnei wā? Kei tērā atu rātou. Kātahi noa rātou ka tīmata. Uh, uh, ko te hunga e, e tokowhitu pea kei reira, uh, a te taite nei, ā, Kātahi noa ka, ka, ka uru mai te katoa ki roto. Me āta haere tuatahi. Nā. Ka pai e mihi ana ki tērā kōhanga reo, te kōhanga reo tō mai rani kei roto o te Tai Rāwhiti. Nō reira e te pāpā he pātai whakamutuna māu, mā tātou pea hei whakaaro, ā, ki a koe pea te whakaaro, ā, te kōrero whakamutuna mō tēnei, tēnei wāhanga. Ki ō nei whakaaro, kei te ora tō tātou reo, ka ora tonu ā, mō, mō ake, ki ō nei whakaaro, ka ora tonu tō tātou reo mō te ake ake. E, tuatahi, ko au tētahi whakatipuranga o mua i waimarie. I waimarie au nō te mea ko tō mātou whārua o roto i a Whareponga, kōrero Māori katoa mātou i ngā wā katoa. Pēnā i a Ruatokina, kua rongo atu te hunga o roto i a Ruatoki e kōrero Māori ana, oh, ka roa, ka reka ki aku taringa te whakarongo atu te, te reo Māori e kōrerotia ana i reira. Ahakoa āhua rerekē ki te reo o Ngāti Porou, engari Nō Tūhoe te reo, tērā reo o Pārekareka te whakarongo atu. Pērā anō mātou i te kāinga i mua, i ngā rā o mua. Engari ka haere ngā rā, ka haere ngā rā, kua te kōrero a, a, a tētahi o mātou koroua kua mate noa atu, ko Tom Blue tōna ingoa, tōna ingoa kārangaranga, Tom Te Maro. Ka kōrero e, Kei te kōrero semeseme kē ēnei, mōhio koe, he, he Pākehā kei roto i te reo Māori o tērā e whakaputa haere ana. Nā wai rā, ka rere ngā rā, rā, ka rere ngā rā, ka aha, ka kaha kē atu te tō o te reo Pākehā, ka wareware haere te reo Māori. Kāre au pīrangi kia pērātia tō tātou reo. Nō reira, kei te mihi atu ki ngā tohunga o, o nāianei tonu nei, o ēnei rā tonu nei, ki ō tātou tohunga kei te kaha ki te whakaako i tō tātou reo ki ā tātou mokopuna, ki ā tātou taiohi, ki ā tātou uh, pakeke kāre nei mōhio ki te kōrero Māori. Ko rātou kei te kaha ki te ako atu, ki te whakaako i tō tātou reo ki a rātou. Nō reira, ki a au nei, kei te pakari haere kē atu tō tātou reo. Kei te pakari haere kē atu. Kei te mahana haramai, kei te mahana haramai ētahi ngā kiritea nei ki te ako, ki te ako i tō tātou reo. Engari, kaua e tukua kia noho mā rātou tātou e whāngai mai. Mā tātou tonu e whāngai te reo ki a tātou tonu. E te pāpā, tēnā rawa atu koe mō ērā kōrero, ka whakaaro nei i tērā reo ai semeseme nei, he aha tō say, wērā kōrero a te Tai Rāwhiti, he aha tō say say, wērā mea, te rawe kē, ne? Ko koutou tētahi iwi Kei a Ngāti Porou tonu tōna reo, haere waka, anei te kōrero a Jacob Karaka i tētahi wānanga. He aha koutou, ka, ka rere te pātai ki a Jacob, ki a te Hākopa. He aha koutou whakaaro mō te reo, mō te reo o te, o te Māori nei. Ka huihui katoa mai ngā tohunga, ka mea a, a te Hākopa, ko te reo o Ngāti Porou, ō, pārekareka, kāre roa ka uru mai tētahi kupu Pākehā ki roto, kāre roa, kāre roa ko, ko, ko Ko mea mai tētahi reo Pākehā, just like you, te mea pērā, ka haere tonu atu te reo Māori, ka uru mai tētahi paku reo Pākehā nei, ka pērā. E, e, wehe atu tērā momo reo ki wāhi kē. No, no te reo pāpara kāuta tērā reo. Ah, rawe e hoi anō, karawhiua, be a doer, koina anō tētahi kua puta mai i a koutou, karawhiua, be a doer, e, kare, nā Māori. Māori rawa te... Hei whakakatakata i a tāua, ne? Ah, he rawe, he rawe. Puta ana i tērā ahu, engari he pai. mai i a tātou taiohi. Koina, he kukume mai i a rātou, kia, kia aro mai, kia aroha mai ki tō rātou. Mai i a rātou ki roto i te whare. Mm. Ahoi anō e te pāpā, e mihi nui ana a ki a koe a, mō tō a, whakawātea koe i a koe i tēnei ata, ā, tēnei hoki te wiki o tō tātou reo, me te, te, te koa ana nākau, koinei tēnei kaupapa, kia kitekite ai wā tātou nei whānau, ai wā tātou pakeke, kia uru tonu te reo ki roto i wō rātou nei kāinga, ahakoa noho raka ana, me ētahi kaupapa e hāngai ana ki a tātou te iwi Māori, otirā te kōhanga reo, ā, e te pāpā, ā, e te rangatira, tō tātou nei, ā, tō ihau nui. Matakau tēnā kupu. Tēnā kupu. Kei te pai, kua ngāwari katoa nā, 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 nā āhuatanga i tēnei wā, me te kōhanga reo. Nō reira, e mihi nui ana ki a koe. Haere runa i te rangimārie me te pai o, o nā manaakitanga ki runa i a koe. E mihi nui ana ki a koe i tēnei ata. Tēnā koe te pāpā. Ah, kia ora, mihi, mihi, mihi tonu atu ki a koutou. Ko koutou e kaha nei te whāngai i tō tātou reo. Roto ēnei tūmomo taonga, taonga hou nei, ane, pēnei i a tāua noho nei. Ki a au nei, e, me, me titiro tonu atu, he aha ngā mea kei roto i te whatu o tēnā, o tēnā. Ohia mōhio mai koe, Pāpā, i mau au i taku uh, tīhāte kahurangi, Kia pai ai taku tautoko i a koe i roto i tēnei kaupapa. Ehara i te mea, ko au he manu, he manu tīoriori, engari a taku, a taku pēpē nō roto, i, o, nō roto o Kautai, a, nō roto o Tokomaru, a, te whānau o Ruataupare. Hoi anō, a, he waiata tāu hei whakaoti. he waiata nō, hei whaka, whakatarata mai ngā mokopuna. Tēnā, kia kōrerotia tau roto te reo o Ngāti Porou o mua nei. Ko taku waiata e āhua rite ki te. Tarakihana, ko flat nei te, te pātere nei. Ka tīmata ko te whakaharuru te, te tarakihana, kāre haruru mai. Ka āhua pērā te tangitangi o aku, o aku waiata. E, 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 kāre haruru te mīhini. Nō reira, engari ko ērā tūmomo waiata, ngā mōteatea nei, he kawa ki ā tātou mokopuna ētahi wā, engari kia pakeke rātou, ka rongo rātou te rekatanga o ērā tūmomo waiata. Nō reira, nō te mea ko hinga mai tētahi i kaha ki te kawe i te kaupapa o te kōhanga reo o mua, ko te tuahine tonu tērā o Wayne Ngata Tahuri. Oh, Kua hinga, ā, ka aroha ake, hinga mai taenehi nei, a tēnei rangi tonu nei ka tāpuketia atu. Nō reira, me waiatatia atu au tērā waiata ki a ia. Ia, nā kuia, nā kuia. Kia ora, Papa. Āe. Ka tira e hika te takoto i raro ra, he uea ke ra ka he tō manawa ka titiro ki uta ra ki Hikurangi maunga, ko te puke tēnā i whakatauki ai a Porourangi e. Ka rukuruku a Te Rangitāwai o Narinena e, ka mamae hoki rā, ka mamae hoki rā te tini o te tangata, ka mamae hoki rā ki a Tamanātu. Ka takitahi koa ngā kaihautū o te waka o Porourangi, ka rearea koa. Puanga e tana rua, taku hiahia e. Kia ora tonu koe hei karanga i ō iwi ka tutū ō rongo ki ngā mana katoa, ko Tama i te mania, ko Tama i te pāeke. Ka ngaro koe hika ki te pō. Auē! Ko ngā iwi katoa e auē mai rā. Ka nui taku aroha nā. Nō reira, tērā mutunga, ā, me poroporoāki tonutia atu tērā o tātou kua wehe atu nei i a tātou, ā, kua haere ki ō tātou mātua tīpuna, Haere atu rā e koe haere, haere, haere atu rā. Apiti hono tātai hono, koutou ki a koutou. Tahuri, tēnā rā koe mō tēnei āhuatanga o tēnei ata, ngā mihi ki a koe tonu. Āe, nā mihi nui ki a koe e te pāpā i, i, i taupoki nei i tō tātou nei a kōrero i te, i te rā nei i runa i te tika i te pono te aroha nui ā, ki tō tātou nei whaea ka, ka tanumia i te, te, te rā nei, ā, otirā nā mate katoa, a huri noa i te motu, rātou, wā tātou marae e noho mokemoke ana i tēnei wā, ā, e tani tonu ana te nākau ki a rātou, otirā e aroha tonu ana ki te whānau pani e noho tonu nei. E te pāpā, nā mihi nui ki a koe, Tairāwhiti, tēnā koutou, Tēnā koutou e te whānau, aroha nui ki a koe e te pāpā, kia ora. Nā, noho mai rā, noho mai rā runga i te kaupapa, nē? Kia ora tātou. Ka pai. E te iwi, kātahi rā te kōrero rawe, reka rawa atu ko tērā i whai wāhi atu tātou ki te kōrero ki tō tātou nei pāpā, a Papa Taina Ngārimu, otirā nā mahi nui ā, kua oti i a ia ki te whakarauora i te tātou reo, otirā ki te whakapakari i wā tātou nei tamariki, ā, ko ia tonu tērā i noho waenganui i a rātou, ā, i nā tau, ā, ki, ā, Lytton ki tērā o nā, nā, nā kura, ā, kura tuarua, e kaha nei i roto i nā whakataetae, e kaha tonu nei. Nō reira, ā, āe, nā whakaaro nui ki te Matatini, hoi anō, Ā, ko tātou, e, e, e matawhānui nei, a ki tō tātou nei hōtaka i tēnei ata kāinga kōhanga reo. Ā, me te mihi ki a koe, a Yvonne. Tahi Gage, ko koe tērā e kaha hono mai ana ia ata, ā, ki te tautoko i tēnei kaupapa a tātou mai i Poihākena. Nō reira, a tērā pea, ka whai wāhi atu tātou tōna wā ki te koro tahi ki a koe, ā, e pēhea ana te āhua o te noho o ā tātou whanaunga ki te pāpaka nui ki Ahitereiria. Hoi anō i te whānau, kei konei tonu tātou, he whakamahara tēnei i a koutou, a te 11 haurua te 11 karaka, kua whakaritea he wāhana, ehara to i te TikTok, engari he rite ki te TikTok ko te waiata a tō tātou nei kuia, Kuini Moehau, ko te, te hōkai a te Turehu, nō reira, kei runga i tō tātou pukamata he wāhana hei ako i nā nekenekehana, ne, i nā nekenekehana, me ērā momo mea, ehara i te dab, hoi anō, nā nekenekehana, mēnā ka tareka e tātou te rani, te rana, te, te rana ihi ā, i a tātou anō mō te 12 karaka, te poupoutana o te rā, te tūhoetana o te rā, ā, ki te tuku i tētahi kaupapa reo Māori ā, ki Te Taura Whiri e eke ai tātou kō atu i te tahi miriona o ngāi tātou e kōrero Māori ana. Nō reira, tirohia tērā, 11:30, haurua mai te 11 karaka ko tēnā. Hoi anō te whānau, ko Tīmoti Kāretu, tā Pāpā Tīmoti Kāretu, a tētahi o nā a, a, kaikōkiri, a kaiwhakaako, a, kaiwhakaū a, i tō tātou nei reo. A, kua roa ia i roto i ngā mahi o te, o te Taura Whiri, otirā, o te kōhanga reo, aha atu, aha atu, aha atu. Ki te kōrero koe mō te reo o te reo, a, ko Tīmoti tērā. A, otirā rātou katoa, a, me te kāhui i huri haere a, ki ngā mahi a, kura reo, a, ki ngā mahi whakaakoako i roto i ngā wānana, a, i roto i ngā mahi kapa haka, a ngā mahi katoa a te iwi Māori kei reira, i reira, kei konei tonu a tō tātou nei pāpā. Nō reira, inanahi rā i te ahiahi, i waimarie au a, ki a ia, a, ki a ia me tērā o tātou, a, ki a Tātere, a, ki te kōrero a, ki a tātou Ā, mō ā rāua whakaaro mō tēnei āhuatanga o te noho mohoao, ā, otirā ngā kaupapa, ā, ki tō tātou nei reo. Otirā he whakaaro anō wā rātou, ā, mō ngā waiata a Lorde e kahahia, e kaha tātāhia nei e ngāi tātou mō āna mahi. Hoi anō, kia huri ake tātou ki ēnei o ngā kōrero, ā, o tō tātou nei pāpā, a Papa Tīmoti, ā, taihoa, taihoa, taihoa ake nei. Me mahi anō i te whānau, ehara i te mea uh, hiahia ai ki te whaka... I raru mātou tātou i te ata nei, i runga i te, te hono atu, engari kua āhua pai, engari kua pai anō tātou i tēnei rā ki te whakarongo atu ki ngā kōrero a tō tātou nei papa, Papa Tīmoti. Otirā, tēnā anō koutou e te iwi, otirā tēnei me kī ko te marama o Māhuru, Māhuru reo Māori tātou e kōrero nei. Hoi anō, ā, kei konei tonu tātou a Kāinga Kōhanga Reo e whakatairanga ana i tō tātou nei reo, mai tōku kāinga ki tō kāinga, mai tōku nākau ki tō nākau hoki. Hoi anō, ā, ko te mea nui, ā, mō āpōpō, ā tēnei rā, te rā tū, ā, hei te tūhoetanga o te rā, ā, kua whakaritea e Te Taura Whiri tētahi kaupapa hei whakakotahi i a tātou, ā, i runga i te whakaaro kotahi ko te whakanui i tō tātou nei reo. Nō reira, i tērā wiki, ā, i waimarie tātou ki a Tākuta Rāwinia, ā, me ana kōrero e pā ana ki te ahu pēhea o tō tātou nei reo, ā, ki te taha o Te Taura Whiri, otirā e noho ana i raro i te tāhuhu o te Whare Mauriora, ā, ki te whakarauora i tō tātou reo, ā, ko tētahi taha ki te kāwanatanga, ko tētahi taha ki ngā iwi puta noa, ā, hoi anō ērā mahi, ērā mahi. Engari ko tētahi kua roa e ihu oneone nei, ā, e arero raupā nei, e kaha nei ki te whakauru i te reo ki roto i ngā kura, ki roto i ngā kōhanga, ā, otirā ki roto i ngā hapori katoa puta noa i Aotearoa. Ā, ko tēnei o ā tātou nei toihau nui, a tēnei wā tātou nei pāpā, a Pāpā, a Tā Tīmoti Kāretu. E te pāpā, tēnā koe. Tēnā koe, tēnā koe, tēnā tātou katoa. Ka pai rawe te kite i a koe, ā, me tō, tō tātou hoa, tō, tō tātou nei tama i tō taha, e Tātere, tēnā koe, kei te pēhea koe? Kei te tino pai. Ka pai, nō reira e te whānau, kua tino waimarie tātou ki wēnei tokorua, ā, ā tētahi, ā, ko ia ki, nei kī, ko ia te kaiako, Ko tētahi ko te ākona, engari ko rāua tahi, ā, ka karapoti katoa i a rāua nā mahi rauora reo o Kahungunu, ā, otirā ki te whakahaere anō i wā tātou nei kura reo. E mihi ana ki a kōrua, ā, kua hono mai i tēnei wā. E pēhea ana tā kōrua noho i roto i tēnei āhuatana e kīia nei ko te korona, ko te urutā, me ērā āhuatana? Te āhua nei e, e Papa Tīmoti, kua, kua roa kē koe e noho pērā ana. Mm, engari, ka, ka mate māmā noa iho. Mēnā he pīnati tō te tangata me whakarongo ki ngā whakahau, kaua e takahi. Mm. Ne? Ana ki te pērā, ka wawe tātou te puta mai i raro i te here o tēnei urutā nui. Engari pai ana taku noho, tēnā koe e pātai nei. Anei waku kaitiaki, ko tēnei taku taha nei. Rā ko tana hoa rangatira. Āe. Nō reira, uh, kua āhua roa te wā kāre noa mātou e, e kitekite ana i a koe. He aha ō mahi i roto i ēnei marama kua, kua huri nei? He noho, he mātakitaki pouaka whakaata, he torotoro tāngata, he toroa mai anō hoki e te tangata. Ā, he, kei te āwhina tonu au i a Pānia rāua ko Te Heketū ki te, ki te tohu hou nei. Engari atu i tērā, e noho nei tā te rangatira noho, o te pai ki te kore. Ana, e pai ana tērā āhua ki a koe, i te mea he tangata karore kē koe, kāre koe e noho ki tētahi wāhi kotahi mō te wā roa. Tika, engari nā tēnei raru nei, engari makere ana ēnei here e, kua roha wēnei parirau, kua roha wēnei parirau. Me āta, me āta tiaki koe i tō penihana kei. Kei kōrero. Mā te kāinga tahi, mā kāinga rua, nei a kāinga rua e noho nei. Nō reira kua kite tātou, ā, e Tātere, kua kite tātou, te nui o nā hui kua raru. Te, ru, te nui o nā hui kua raru, ā, tā koutou pea te, te, te hui, ā, te reo symposium o Kahungunu, ā, kāre tērā pea i tū, i tū anō tērā i aha rānei? Kāo, koinei te tau tuarua i kore tērā hui e tū nā ngā raruraru o te wā. Engari kei te āhua waimarie anō mātou nō te mea, tōna kotahi marama i mua i te hui ka, ka raruraru Aotearoa, nō reira kāre i pērā rawa te moumou o ngā moni. Ko tāku aroha nei ko Waikato, ka tae nei ki te pō i mua tonu mai nei i te Koroneihana ka mate rātou i te whakakore i te hui, e aroha nau ki te nui o te herengi kāre kore i, i moumou i a rātou. Nō reira, e kore, e kore au e, e amuamu nō te mea kāre i pērā rawa te, te kino o tēnei whakakoretanga. Āe, āe, tika tāu i te āhua whakarite anō mātou te haere atu ki te whakanui, ā, i te tuanāhuru mā rima o te, a te Koroneihana o tō tātou nei Kīngi, e hoi anō i waimarie, ā, ki nā hui topa nei. Engari, ā, ā, e te Pāpā, i rono koe anō, i, kua rono koe mō nā kōrero mō te Matatini, kua āhua, kua āhua rangirua pea anō nā whakahaere mō tērā o ā tātou hui. Kua tae mai ngā kōrero, āe. Ka aroha rātou i te korenga e taea te kī āe, ka taea te whakatū ā mea marama. Ka roho ko ngā kapa haka kua kore i mōhio me haratau rānei, me noho noa iho rānei, me aha rānei. E tika ana mā te komiti matua e whakatau me pēnei ana kua oti. E toru kē hoki wēnei whakatau i tēnei wā, nē hā? Kei te āhua o tēnei, ko tērā. Ko te āhua o tērā, kei te āhua ki tēnei. Ā, pai kē pea ka wā, ka māmā kē pea ki te katoa. Ina kotahi te whakatau a te Komiti Matua, ana, ū ki tērā. Ahakoa kei Tāmaki au e noho ana, e whakaaro ana, pai ake kia tū te hui ki waho o Tāmaki. Engari kite ake nei, ahakoa pēhea ka tū tonu ki konā, ka tū tonu ki konā. E kare, koinei te kāinga o te raru i konei e noho here tonu nei tātou. Ā, nō reira, i roto i tēnei tūmomo āhua, e kī ana te kōhanga reo, ā, he raru nui ā, tā te, te mate urutā, ā, ki te kore tātou e, e, e tiaki anō i a tātou, he raru nui tā te urutā ki te, ā, ki te patu i a tātou mokopuna, u a tātou nei kaumātua. Ā, ki ōnei whakaaro, ka, tēnei āhua, te, tēnei mate urutā ka patu anō i tō tātou nei reo, ka whakararu anō i tā tātou whakarauora, nā, whakarauora i tō tātou nei reo. Tōna tikanga karekau. He māmā te noho e kōrero, he aha te raru o tērā? Kāre, kāre pānga mai o te mate ki, o, ki tērā āhuatanga. Ko te mate kei kore tonu nō ngā tāngata e kōrero. Tōna tikanga kāre paku raru ki te reo. Tōna tika. Pēhea anō koe, e, e, e Tātere, kei, he tangata whakarauora reo koe, a kei a koe ngā kaupapa maha ki te torotoro atu ki ngā whānau, ki ngā, ki ngā iwi, ki ngā marae. I onei whakaaro kei te, kei te raru i te, nā, nā mahi whakarauora reo e, e tēnei uh, mate korona? Ko te hōhā noa iho, nē, ko te whakapau kaha ki te whakarite i ngā hui, i ngā hane, i ngā kaupapa. Ā, ka mutu he tere wareware tātou, nē, i a tātou i heke mai i te taumata tuawhā i te tau kua mahue ake nei, ka mea tēnā, āe, me, me whakarerekē ā tātou mahi, me kaua e whakamomori kia tae ki tēnā hui, kia tae ki tēnā hui, me whakamahi te, te hangarau, me whakamahi te Zoom, me, me, me panoni te āhua o te ao Māori, engari, ah, kotahi marama i mua, i muri mai i tērā kua hoki anō tātou ki ngā mahi e, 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 e waia nei tātou. Nō reira, ki a au nei, ko, ko te hōhā noa iho, ko ngā kura reo me wēnā kaupapa. Nō te mea ka, ka, ka heke anō tātou, ka, ka pēnei koe, ā, kua wātea tātou mō tētahi wā, ā, pēnei i, te, i tēnei taumata, pēnei te whakapikihanga o Aotearoa ki te taumata tuawhā, āhua ohorere nei tātou, kāre tātou mōhio ka pēnā rawa te wawe o te whakahokia o tātou ki tērā taumata. Nō reira, he hōhā noa iho. Nō te mea ka mate koe ki te whakatārewa, ka mate koe ki te whakatārewa, E, kei te, kei te āhua whakaae au ki tā Tīmoti, he pai ake pea te whakakore i ngā mea katoa mō te rua, mō te 3 tau kia tino wātea, wātea katoa nei Aotearoa. Engari ko te mate noa iho o tērā, i te wā e pai tonu nei, ā, āhua uaua tonu mēnā ki te, ka, ki te kite atu i, i tō tātou nei pāpā, nō reira ka, ka noho mokemoke tātou, ka noho mokemoke, āe, ko te reo tērā, he nui nā kaupapa kua tū ki runa i wēnei momo pae kōrero, engari ki ō tātou nei marae, ā, ki te kite anō, ā, i wā tātou nei whānau, ka āhua, ka āhua mokemoke pea ki te taha o ā tātou nei tikanga. Yeah. Pēnei nā tangihana nei, me nā mārena pea, nā, nā hui, nā hui mate me nā hui ora, ka noho, ā, ka noho mokemoke pea, kāre pea he puta nā, Kore tā i runa i wēnei tūmomo pae kōrero, nē? He aha ō kōrua whakaaro mō tēnā, te, te mokemoke pea o tō tātou nei reo ki ōna tikanga? He tika, nō te mea ko ērā hoki te kāinga rua nē mō ēnei kaupapa katoa ko te whakamahi i te matihiko nei. Engari kāre au te tino pai ki tēnei, ki tēnei momo ara, ki a au nei, ka ngaro tētahi wairua, pēnei ngā kure reo nei, ki te whakahaerehia nā kure reo mā te Zoom nei, ka ngaro te wairua te kanohi ki te kanohi, me te noho ā tangata ki te tangata nei. E araha nau ki ō tātou marae, ko tō māua marae anō hoki e karawhiua nei ki te mahi aituā i te wā nei. Nō reira, ko tēnei kōmiti e kimi nei i te ara e, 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 e whāia tonuhia ai ā tātou tikanga, me te ū anō ki ngā ture. Nō reira, e, e pēhi nei tērā i ngā whānau, koirā tāku e aroha nei ki ngā whānau, ā, pēnei ngā whānau o, o Tāmaki nā, kei roto i te taumata tuawhā. Engari anō mātou, kei te taumata tuarua mātou, nō reira, āhua, āhua tōna wātea nei. Engari āe, ki a au nei, nōku noa iho ēnei whakaaro, kene he whakaaro atu anō o tō tāua pāpā nei. Kāore kei te tika tērā, kei te tika tērā. Kei te raru ngā marae, ā, me ngā mate ka hinga ana ki runga i ō tātou marae. i te aro ki ngā ture nei. I kī mai tētahi tohunga i te ata nei i te pouaka whakaata, kei te hē tā Aotearoa whai i tāna tikanga. Tukuna te mate kia rere, engari me, me mōhio tātou, haere kia werohia mai, kainga ngā, ngā rongoā tika, ā, i roto i te wā ka, ka pai noho tātou. Engari me tūpato te tangata, kaua e rorirori. Pēnei i ētahi nei, ko te mate kia hoki kore nō wētahi mō i te whakaaro ki tētahi atu. Ko te hanga, ah, ko hau e pai ana, hei aha māku ētahi atu. Ko tērā whakaaro kei te kaha te puta te āhua nei. Ko tētahi atu mate e pā nei ki ō tātou marae, katahi anō ka riro i a au te pūrongo, pūrongo pūtea ā-tau o tō māua marae mai te tau kua mahue ake nei. Ka mutu kei reira e kī ana ngā Pākehā ko tōna e hia, e hia mano tāra nei, ā, kāre i riro mai i te marae, i te korenga o te marae i whakamahia. i roto i te wā o te urutā. Nō reira, he mate anō tērā e pā nei ki ngā marae, ko te kore e whakamahia e te tangata, ā, ko te kore i whai moni i ēnā mahi. Nō reira, he mate, he mate atu anō tērā e pā nei ki ō tātou marae. Āe, e tautoko ana i ērā kōrero mēnā noho koe ki runa i ngā komiti o ā tātou nei marae. Ko te inuhua tonu tētahi o ngā nama nui, Ā, kāre e kite e koe te hua o tērā i te mea ka pātai koe ki te tangata, e hia nā marae kua wera i tēnei tau, oh, waimarie mēnā ko te kotahi. Ā, hoi anō ko taua moni tonu he tiaki i wā tātou nei marae. Otirā kei te noho pōhara tonu wā tātou nei whānau i te kore mahi. Whakaaro ake i te, i te wā kāinga. E, ka heria kē e koe wō kai mai tō kāpata ki te, ki te marae, hei, hei whāngai i ō manuhiri. Ā, nō reira, koina, kua, e āhua wai ana tātou ki te āhua noho, ā, āhua rawakore nei, ā, engari, āe, ko te, tērā, koina te aroha nui e, e rapu nei au ki ō tātou, he, he mate mokemoke tēnei. He mate mokemoke, ā, i te mea ko tētahi mea nui ki te Māori, ā, he kanohi kitea, ā, he whakawhanauna, he whakahaere kaupapa. Kua kore tātou e whakahaere kaupapa kua noho ā, taratahi ki ō tātou nei kāinga. Nō reira, ā, kei hea pea, ā, i roto i tēnei ā, marama o te reo Māori, ā, kei hea pea he oranga mō tātou ā, i roto i tō tātou nei reo, e kīia nei ko te, ko te reo Māori ā, he rongoa, ā, ko te reo Māori, ko, koinei te reo, ā, te reo wairua e kōrero nei tātou. Nō reira, e, he whakaaro anō koutou me pēhea tā tātou whakakipakipa, te hiki anō i te wairua ā, i roto i wēnei tūāhuatanga? Nā, ko hia tau nei e kipakipa ana? E hia tau nei e kipakipa ana? He aha te aha, nē rā? He aha te aha? Hoi anō, i te mutunga iho, kei te ao Māori te, te whakatau. Nē rā? Kei te ao Māori te whakatau, nō reira. Oh, well, aua, kia au nei, me, me hē anō iho i te kōrero. E pēnei i a mātou ko ōku hoa nei i a Te Heketu, i a Paraone mā nei, ko tā mātou mahi he, he, he haurangi tahi, well, ko wēnā kē nā mea haurangi, kaua ko hau, ko rite i te tīmatanga. Kua whakaanahera tēnei i a ia, engari, āe. Āe, ehara tēnei. Ka mutu, ka keka noa iho. Kātahi anō ka whakaae, pai ake taku kore haurangi, ka keka noa iho. Engari, ā, ki au nei he, he takunga noa iho tērā. E ka mutu, e haere ngātahi nei te kino me te pai, ki a au nei, he āhua rahi, rahi tonu nā, nā, nā painga kua riro mai i tēnei āhuatanga kua tau nei ki a tātou Aotearoa nei. Ko te noho i te whare i te whakaoti i ētahi mahi kua roa e parea ana ki rāhaki, kua roa e whakatārewahia ana, kua roa e karohia ana. Ko te noho ki āku tamariki, koira tētahi mea nui ki a au. Kāre i pērā rawa taku mātau ki āku, ki āku tama nei pēnei i taku wahine, he karore hoki nōku i te nui noa te wā. Nō reira, ka mate ahau ki te ako, he aha nā mea e paingia nei e aku tama, you know, ērā mea ki a au nei, a pāpā nei, ki āku tama. Nō reira, āe, ētahi mea moruiti noa iho nei. Ah, ka pai. Hoi anō, e, e te pāpā e Timoti, kua, kua kitea te, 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 te hua mai o nā mahi uh, i mahi e, e, e koutou ko a, a, a kōrua roa ko te whare huia uh, i roto i nā kura reo. Kōrero tonu ana uh, nā Manu Pīrere, nā, nā Puawaitanga o te kaupapa o te kōhanga reo mō tā rātou haere uh, ki nā kura reo i Waititi, uh, i Ruātoki, Rākau Mana. Uh, kua, kua tino tū kaha rātou i nāianei. Uh, e, e hari, ai, harikoa ana koe ki te kite i tērā āhuatanga te, te tū tangata mai a ō pēpē, ō tamariki? O ai, ara ia, ia mea mai, ia kawariki māra. Tērā reanga, koe hoki te reanga tuatahi. I uri mai ki roto i aua kura rā, ā, nā tiro atu ki a rātou ināianei. Ko rātou kei te ārahi te ao kōrero Māori. Me taku whakamīharo ki tērā, ki tērā hunga. Ehara i te mea ko rātou anake engari huri, huri te motu, ā, kei te puta mai ngā wāhi i whai wāhi atu ai māua ko te Wharehuia. Otirā mātou o tērā wā, ka kitea te hua o ā mātou mahi ināianei. Ana kua waiho mā rātou e kawe. Nō reira, ō whakaaro mō te reo, ā, mō nā, mō nā tau kei te tū mai nei, otirā, ā, ki wā tātou nei mokopuna kei te, kei te, kei te piki mai. E whakaaro ana, kei, ka ora tonu tō tātou reo, kei te pai tonu te ora o tō tātou reo, he aha rānei? Mēnā ngā mātua ka, ka mahi te mahi ki a rātou. Mēnā koe i rongo i te kuira i a Hērita inanahi, mōu koe ki a Hērita, o Ruātoki, tērā kuia. E kōrero ana mō ngā tamariki kia haere ai ki te kōhanga, engari he aha te hua o tērā ki te hoki mai ki te kāinga, he koro Pākehā kē te mahi. Kei ngā mātua pea te, te ngoikoretanga i tēnei wā. Kei te pai ngā tamariki, kei te ako hoki rātou. Engari ko ngā mātua kei te aha kē, kei te whai rānei, kei te āwhina rānei, kei te aha rānei. Engari kua tae ki te reanga i a Kawariki mā nei, koro māria rāua ā rātou tamariki. Ka hiki te, te reanga mokopuna, kei te āhua pai tonu pea, engari i tua atu i tērā, koira te pātai. Kia whiwhi nei koe i ō mokopuna tuarua, tuatoru, ehara te reo ā taua wā. Engari me whakapono tāua, ka whakapono tāua, me whakapono tāua. Āe, ka ora tonu tēnei reo. Ko te mea hoki i roto i tēnei āhua e noho nei tātou, kua tino kite au i te hua o wā tātou kaupapa Māori, pēnei i a tātou te kōhanga reo e noho piritahi tonu, ahakoa ā-tina nei, ā-tinana nei kei te noho wehewehe, nā mahi a nā kura kaupapa ki te tiaki i wā rātou nei whānau, nō reira, Kua whakamaraehia wā tātou nei, tō tātou nei ao ā, i roto i wēnei mahi a te kōhana reo me te kura kaupapa. Ā, nō reira, āe, e whakaae ana ki tāu e kōrero nei, ā, ki wā tātou nei tamariki, ā, kei te, kei te tipu Māori mai, kei te tipu Māori mai, engari, i ētahi wā e kōrero māua ko Rāwinia mō te, te kaha o te Māori ki te tātā i a ia anō. Ka tū mai tētahi mea pai, kua kimi tātou i tētahi raru i roto i tērā. Nō reira, e tika rawa atu. E ua. E tika rawa atu tērā, e tika rawa atu tērā. He iwi tarahae hoki tātou. Ā, he tata tarahae tēnā mahi. Kāre i tua atu i te Māori ki au nei mō te tarahae. Ka mutu, ahau ka titiro nei ki Aotearoa whānui nei, i ēnei tau tata noa iho nei, e tino huri haere ana te tai. Me mātakitaki noa iho koe i te breakfast, i te one news, i te aha kē rānei, ko te reo kei te puta mai. Nō reira, ko te, kua roa a Tīmoti e whakatūpatoro ana i a tātou te iwi Māori, he nui ngā Pākehā kei waho, pai nei ngā reo, ka mutu, kei te, kei te hiakai ngā Pākehā nei ki tō tātou reo, nō reira tātou Māori mā, kei te aha kē tātou? Kāre tua atu i a tātou mō te perepere kōhatu, nē, e kī nei tātou Pākehā mā, anei mātou, anei tō mātou reo, me ako, me kōrero. Ā, ka ako ana te Pākehā i tēnei reo, ka kōrero ana te Pākehā i tēnei, kua whakahē atu tātou. Kei te mea tātou, ko, tā, ko, ko mātou te tangata whenua, engari ka pepeha ana te Pākehā, ā, ka whakahēhē wētahi Māori. Pēnei ngā Māori e whakahē nei i a Lorde, e whakatairanga nei tō tātou reo ki te ao whānui. Nō reira, kāre i te kite i te hua o ngā whakatakē a wētahi. Atu i tāku e māharahara nei, he pūhaehae noa iho nei nō te mea ehara i a rātou tērā whakaaro. Āe, Pāpā, ko koe tonu tētahi, ko koe tonu tētahi, ā, i, i mātaki au tērā, tērā uiuitana a Moana, te pai hoki o tērā uiui, ā, me, me tō whakamāra, kātahi anō ka taka tērā ki taku pīnati, ā, ki te kore te tangata e tū māia, e tū pakari, ahakoa te, te maka atu o nā kōhatu, ahakoa tana tātāhia, ā, ko koe tonu tētahi o te tauira o tērā tū kaha. Ā, e hia kē nā wā, e, a Tīmoti tēnei, a Tīmoti aha tēnā, engari, anei, kua, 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 kua hua mai tō māra. Kāre, kāre he hītara i tua atu i a, i a Tīmoti. E kī ana tētahi wahine Māori. Hoi anō, he mihi tērā ki a au. Ko te pai o Tīmoti, kāre a Tīmoti uh, i roto i te ao o te pukamata. Nō te, nō te mea, kua noho ko te pukamata hei marae mō te ao Māori ināianei, engari, ā, ko tā te tangata mahi he huna i muri i tana rorohiko ki reira patopato ai i āna kupu, engari, mōhio tonu ahau, ā, ki te, ki te hāngai te kōrero ki te kanohi e, e kore tērā tangata e māia ki te whakaputa i tērā kōrero. Nō reira, koirā te pai o Tīmoti, e tino kūare ana a Tīmoti ki te ao o te pukamata. Ā, ka pai, pa, ka pai e, e, e Tātere te kōrero mō wērā, tērā huna ā, e kaha ana ā, ki te tautoko i, tā, i tō tātou reo. Ai, ki te wērā kōrero mō Lorde, ka whakaaro, e kare, he kōtiro Pākehā noa iho tēnei e whai noa iho ana i tāna i hiahia ai. Kāre ia i te kī ko au te orana o te reo, engari e whakaaro ana ia, oti a ia tētahi ā, kōpaki waiata, Pēhea atu ērā, kua puta mai anō tētahi waiata a Dave Dobbyn, kua puta mai anō tētahi waiata hou. I know a lot of you guys that are. Ko tērā iwi e mahi noa ana i wā rātou nei mahi, engari kei konā tonu te Māori e kaha ana ki te whakawhiu i a rātou. Ka mutu, Te aro. Ka mutu, ko wērā momo waiata me wērā momo kaiwaiata, ko ērā ngā mea e whāia nei e te ao. Koira ngā mea e paitia nei e ngā rangatahi, koira ngā mea e paitia nei e te nuinga. Nō reira, ko ngā mea e whakahē nei, ah, ō rātou, ah, hoi anō. Ō rātou hamuti, ai. Māu e whakaoti. E ka mutu, ka, ka mea wētahi, kei te mahi moni noa iho a Lorde. Kei te mahi moni nui hoi, e whakaaro ai, te nui ai o ngā moni a tērā wahine, anō nei, anō nei. Miriona, miriona atu. Āe. Anō nei e, e mahi nei ai kia riro mai ai he herengi i ēnei mahi nei. Kāo. Ko tana hē ki te whakatairangi te reo. Ka mutu, me kore ake a Hinewehi rāua ko Tīmoti, ara, i tutuki ai tēnei kaupapa. Nō reira, koira, koira tā māua mihi nui ki a Hinewehi, nō te mea ko ia kei te kōkiri i tēnei kaupapa, nē rā? Āe, āe, ehara i te mea, ehara i te mea koinei anahe te kaiwaiata kua tautokohia e, e Hinewehi, he nui rātou, a ko rātou katoa nō Aotearoa, a ko te mea hoki, a, i pērāhia anō a Hinewehi i te wā i tū ia ki Inarani ki te waiata, a i te waiata o Aotearoa, nō reira, a ka noho piri ia ki tana pāpā, kia, kia koe, e, e, e Papa Tīmoti, te, te, pēnā, oh, Pāpā, kei te tika taku mahi, kei te aha rānei, e whakaaro ana, e, ko koe tonu kei te tono i a ia ki te mura o te ahi, e, e Pāpā Tīmoti, ki te mahi i wēnei mahi. Ko tōna pai, ko hau ōna rongo, nē? Ko hau ōna rongo mō te pai o āna mahi. Ko hau ana hoki ōna rongo mōna e pai nei ki tana tamaiti. Te mutunga mai nei o te hauā o tēnā tamaiti, engari ko Hinewehi tēnā e ū ana, e tiaki ana, e morimori ana i tana tamaiti. Nā reira, me mihi te tangata ka tika. Me mihi te tangata ka tika. Ka, ka mutu tahuri tātou kei te ao o te whakarauora reo Māori, ko tātou e, e mātau ana ki ngā, ki ngā taimahatanga kei roto i tēnei, i tēnei momo mahi. Ka mutu ko tātou e kimi nei te ara e, e ngākau reka mai ai wā tātou mokopuna ki te reo, e whakapono mai ai wā tātou mokopuna, oh, he reo whai take tēnei i roto i tēnei ao. Ka kite ana wā tātou mokopuna i te hanga nei pēnei a 660 e waiata Māori nei, ka mea rātou, ah, te āhua nei e whai take ana te kōrero i tēnei reo, nō te mea, e waiata Māori ana a Lorde, kei te waiata Māori wērā, kei te waiata Māori wērā. Nō reira, ko tātou e kimi nei i te ara e, e kake ai te mana o tō tātou reo huri noa i te ao. Ko wēnā e whakahē nei i a Lorde, kāre i roto i tō tātou ao whakarauora reo. Tāku e kite nei, ko wēnā nā, kāre i roto i tēnei ao, kāre i te mārama ki te ao, ā, me ōna taimahatanga katoa, tātou e whakamomori nei ki te whakatō i te kākano o te reo ki roto i ā tātou tamariki, ā tātou mokopuna, kia whai iho pūmanawa ai rātou i roto i te reo, i te ao Māori, i waho atu i te ao Māori. Koira, koira tāku e, e aroha nui nei ki te kaupapa a Tīmoti rāua ko Hinewehi. Ā, ka pai, e, e tautoko ana i wērā kōrero i te mea, kua āhua tino, ā, kua āhua tino rata, kua nāwari katoa te huarahi, ā, mō te huna e hiahia ana, ā, kia whai reo rātou. Kāre pērā i aua rā, e hia kē nā kuia kua piki mai ki tēnei pae kōrero me te kī, i patua au mō te kōrero Māori. Kāre waku mātua i kōrero Māori ki a au. Nō reira, kāre au i tipu mai i roto i te reo, engari, i rono au i a rātou e kōrero ana. Nē, kua āhua noho ki tērā taha, engari ināianei, kei mua tonu tō tātou reo nei reo i te aroaro o te motu, o te iwi whānui, otirā o te ao. Ka mātaki au i te whutupōro, ka kite au i nā mea, nā pānui kei runa i nā tahataha o nā taepa ki Te Taura Whiri i te Reo Māori. Kei ahi, kei, kei Ahitereiria kē tēnei. Nō reira, ko tā whutupōro, te tohu Māori, ā, e tika ana tātou e, e, tāu e tātere ki a koutou, a pāngia mā, ā, te hikitia koutou, koutou katoa e, e, e kaha nei, e kaha nei ki te, ki te, ki te kawe i ngā mahi i, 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 i mahia ai tō tātou nei pāpā, otirā te Wharehuia mā rātou katoa o ngā kura reo i ngā tau. Ā, he mahi nui te kimi huarahi anō hei whakarekareka, hei whakarerekē, hei whakaaweawe i te huna kia, kia aro mai tonu ki tō tātou nei reo. Nō reira te pātai nui, te pātai nui a, a, a taku rahi, a tō rahi e, e te pāpā e, e Timoti. Ka whakahaere anō koe, ka hoki mai anō koe ki te whakahaere i tētahi paku wānana mō te kōhanga reo. Mēnā ka tū he hui. Te hiahia o te kōhanga reo. Mēnā kore te hiahia o te kōhanga reo, āe. He aha i kore ai? Hey, ko, ko, ko kore nei mahi nei nei, ko hau kei te mea atu ki a, he tūranga kei tā māua kōhanga reo. 20 haora i te wiki. Ka mutu 20 haora i te haora. Hei, hei, kau e hou tō tātou tangata. He tūranga kei tā māua kōhanga reo, 20 hāora i te wiki, 20 tāra i te hāora. 20 tāra i te wiki. Minimum wage, āe. Hoi rā, kei te pai noa, oh, e te pāpā, kōrua tahi. Kua, kua nui wēnei kōrero. Ka nui ēnei kōrero. Hoi anō e te whānau, anei te pukapuka mā koutou. Mēnā kei te hiahia koutou ki te whai ki ngā whakaaro a Tīmoti rāua ko Papa Te Wharehuia, pānuihia tēnei pukapuka, he nui atu hoki ngā pukapuka. Oi, ā, ā, ka pai, ei, ka pai, mātāmua ko te kupu. Nō reira, anei, ki te kore koe e kite i a Papa Tīmoti, kua oti ngā pukapuka i a ia te tuhi, ko te mahi nui, whakaweto i ngā rorohiko, whakamahi ō whatu, anei, ka āhua rongo koe i te kakara o te pepa. Hoki, hoki ki te ao kōhatu. Kei konā. He kōrero whakamutunga anō wā kōrua ki te akiaki pea, i te mea ko tēnei, ko Mahuru Māori tēnei, kōrero whakamutunga tonu pea hei akiaki wā tātou whānau kei roto i te kōhanga reo, e hiahia ana ki te whai i tō tātou reo, kei a kōrua te kōrero whakamutunga mō tēnei rā. Ko te whakatauki a te kōhanga reo, tautokona, nē? Ko te reo kia here, ko te reo kia tika, ko te reo kia Māori. Kāre i tua atu i tērā. Kei ngā kōhanga. Ko koutou te wāhi tuatahi e haere ai te tangata ki te ako, kia whakaako mai rānei āna tamariki. Nō reira, whakatutukihia tā tātou pepeha, tā tātou whakataukī. Koirā tāku ki a tātou o ngā kōhanga. Hoi anō, hoi anō tāku he, he mihi ki a koe Tahuri, i hono mai nei ki a māua. Engari ko wāku mihi e rere nei ki te momo pēnei te kaumātua e noho nei i taku taha katau. Me taku mōhio e kore pea tō tāua reanga e mārama ki ngā, ki ngā āhuatanga i pā nei ki a rātou. E kī nei a Tīmoti he wā tōna i ngana rātou ki te pānui tētahi tūranga mahi i Te Taura Whiri engari kāre i whakaaetia nō te mea i tuhia ki te reo Māori. Ko, ko, ko tō tāua reanga e kore pea tāua e, e mārama ki wēnā taimahatanga i rongo rā rātou i tērā wā. Engari tāku noa ki ngā kōanga reo kia kaha tātou, ā, E āhua ora ana tātou i tēnei wā, i raro i ngā, i te hōmaitanga a Kelvin i te tau kua mahue ake nei. Ā, nō reira, kia kaha tātou ki te tiaki i ā tātou kaimahi, ā, ki te utu tika i a rātou, ā, ka mutu ki te manaaki i te kaupapa, ana, nā wēnei i whakarere mai ki a tātou. Tēnā kōrero, otirā te mihi anō ki a koe e Tā Tere, kei, kei warewaretia ko koe tonu tētahi i kōkiri tērā kaupapa ki tō tātou nei kerēme, ā, ki te kāwanatana i marini mai nā hua nui, ā, i nā, i ō koutou nei mahi, ā, e, e haere tonu ana tēnei kaupapa, ā, otirā e te pāpā e kore rawa nā mihi e mutu, te puna ora kei, kei, kei a koe, otirā te manako nui, ā, ka kite a kanohi, ahakoa kī ana he hītara, he hītara koe, e mōhio ana tonu mātou, ā, he wairua ngāwari, he ngākau nui, he aroha nui, me tō tino aroha nui ki te mokopuna, nē, i rona, he pai ki a koe te awhiawhi mokopuna. Nō reira, koutou mā, mēnā ka whai, ka waimarie koe ki te kite i a Pāpā Tino, hoatu ki a ia tō, tō pēpē, ka tano i tētahi whakaahua, Ka waimarie tō pēpē mō āke tonu atu. Ko wai rā tāu e kōrero nei? Hei, mahara, i mahara, kei a, kei a te ua tana whakaahua. Ai, ki te, ka āhua ia i tino rā. Kei te, kei te kuene a Tīmoti, kei te kata katoa a te ua, nō reira. E kaha ana ia. Tēnā koe, tēnā koe tāu. Ngā mihi nui, ka pai. Nō reira, ka kite. Aroha mai e te iwi, āe, wērā kōrero wērā ā mō tō tātou nei pāpā, ā, a Papa Tīmoti. I waimarie katoa ahau tātou, ā, ki te whai wāhi atu ki a ia, ki te kōrero ki a ia, me te mea e tino ora ana tōna āhua. Nō reira, āe, kī mai ia, hei tōna wā pea, mēnā hiahia ana tātou, Uh, karanahia he hui, ka tae atu a Tīmoti. Nō reira, āe, he, he, he mea nui tēnā. Mō nā marama kei te tū mai, kia whai whakaaro i te wā ka mahana, te toro atu ki a ia kia hoki mai ia ki tō tātou nei kaupapa, ki te, ki te whakakipakipa anō i a tātou ki tō tātou reo, ā, me ōna, me ōna kārawarawa, ā, me ōna ātaahuatanga katoa. Nō reira, e te whānau, ā, ka, ka whakaatu au i tētahi paku, ā, tētahi paku waiata nā Lorde, ā, ehara i te mea koinei te katoa o te waiata, engari e mihi ana ki a koutou i hono mai i tēnei ata, e mihi ana ki a koutou e kaha nei ki te kōrero i tō tātou reo, e mihi ana ki wā tātou kaimahi, wā tātou kōhanga reo e whakahaere kaupapa tonu ana i raro i ngā taumahatanga o tēnei wā. Ā, ko te mihi whakamutuna ki a rātou, ā, kua huri tuarā mai, a rātou i whakapito noa, i whakapau kaha, ā, kia ora ai tō tātou reo reo, ai, nā rātou te whawhai nui, te tohe nui. Ā, nō reira, ā, koutou mā, ā, kei tua whakarere haere tonu i runga i ō koutou nei haere, ā, te wāhi ngaro, manaakitia tonutia tātou. Nō reira, e te whānau, nei rā mātou a Kāinga Kōhanga Reo e mihi atu nei ki a koutou, ā, mai tōku kāinga ki tō kāinga, mai tōku nākau ki tō nākau, mihi ana ki a koutou. Ana te hotoke waiho mai ahau kia noho. Haere hoa atu koutou. Nau mai te waru whakahihiko me puta rā e hara. Hana, hana ana ko taku kiri Noho ana i te rehia kei taku taha taku kaingākau E te tī te tā tahuti mai rā Ki te ina i ngā hī o te rā taku rite ko Hinemoana. E puta i te pō ki te ao mārama. Titiro ki mua, ho ake taua.